Pak Guru lah né. Mirip aloning guru dini. Badengnya, badengnya. Panyi. Iya. Oké, pas sepedaan, Pak, kok Pak Guru. Udah, udah. Pak, badeng, badeng, badeng. Woi, jeget, jeget, rodané jeget. Eh, jalus rodané lan. Eh. Yén lus rodané ngati kok Pak Guru, dia mau pakai nyanyiin. Apa cang gedeg guru gelem gitu. Goreng cang bangko sing nyak. Lat, lat. Ci muka to ditu cang dini nah. Nah, nah. Eh, teka ya, teka ya. Sip. Dah, dah, toleh, toleh, dah, toleh, dah. Eh. Wah, lengeh céléng. Nih, anu ngadep, gebek, gebek, ini kan ngentek les. Eh. Eh, jatuh ke Pak Guru. Biar bingung ya. Cang terus bang ulang ji lima kan. Cang begitu. Timpal-timpal onyang, mbok kelas 6, cang terus kelas 1. Silakan bakar. Tai bané. Diamlah kau di sini. Tawai bané guru to. Nih. Nggih. Anu, adep, adep. Sing intip, kita pantau dari kejauhan. Gitu. Apa yang akan terjadi? Meni. Hah? Hah? Meni, meni. Oh. Bapak, ngelilik, Pak, ngelilik, ah. Terus. Terus, terus. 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 Kamu apa? Kamu apa sambil mengkem? Ya, terus jalan, jalan. Ayo. Ayo. dan dadap. Memang betul-betul manusia brengsek. Uli di nanang né boné prong. Jani dadap né. Ndak punya pri kemanusiaan yang adil dan beradab. Permusyawaratan strip perwakilan. Itulah Pancasila. Adi kema lakono. Tersinggung ini saya sebagai guru. Adi pati ya sampai duit. Ini payuk jakan guru, kéto aku. Aduh, pati aku. Dija ja raga jani ban. Pang luung maan tongos nah. Sing maan mamit raga jero ban. Uli taun 60 ajak ngati. Beginilah ratapan si anak tiri. Tertatih. Éngkén dék carané jani pang ked jumah. Dak apa. Walaupun dak berisi ban, yang penting memang bener dak berisi. Tapi tugas guru adalah mendidik. Itu menjadi pegangan kode etik seorang guru, mendidik anak-anak supaya menjadi cerdas. Sementara si anak nidik ban. Pasti dadap ngelah gaya. Sekolah 6 tahun pang 10 tiban ya pang sing naik. Pang tawar rasane. Masalahnya ndak ada ganti rugi untuk sepeda. Asuransi jiwa apa ada, asuransi mobil kebakaran nih, sing ada asuransi ban. Ya Allah. Ratu Betara. Aku anak Indonesia, sehat dan kuat. Aku. Sepeda cap apa nih? Lain. Dah. Sepeda Bapak Guru. Ya. Ikan bakar, ya. Ikan bakar. Ikan. Adi kenua sepeda sing kanggo. Murid ndak tahu diajar, ndak tahu terima kasih, ndak tahu terima kasih, ndak tahu terima kasih. Nyi milu, nyi milu, ndak tahu terima kasih. Nyi milu, nyi milu, nyi milu, nyi milu. Ndak tahu terima kasih, nyi. Ndak tahu terima kasih. Kaprah. Kaprah apa? Uli jeneng né kan bo cara kija pang ban. Sing iya, sing anu, Pak Guru. Jani cai dadah siap. Saya ada sing ngetuang. Saya nepuk sepeda sing misi ban. Ah, uli jeneng cai jani ci nyemak ban. Pidan nanang ci cawet ca juang. Inget ci. Ah, ah. Ah. Satu sing tiang anu sepeda. Dah, ora kita tugas guru nyén, tugas guru apa? Mula sing misi ban. Sing misi ban, ci mula dua kuluk-kuluk. Bani sumpah sing misi ban. Ah, pidan nanang. Ah. Eh, sing. Sing misi ban. Nanang ci pidan melaé pang tunang cangé. Singa lekad manusia metengak kuluk kéné. Pak Guru. Cang sing nyuang jelemané. Pak Guru, saya saksinya, Pak Guru. Saksi apa? Aduh, sing iya, sing anu. Saksi bisa menjadi saksi, tapi ditanda kutipkan dicampur aduk. Karena kamu dikasih duit oleh Dadap. Ah? Ah. Itukah didikanmu terhadap saya? Wah, sing mana apa bungut jatuh. Siap. Saya pang bani sumpah sing ada ngeleseng ban sepedaan Bapak. Wah. Pada pengen mati Pak Guru. Kéngkén janiné. Beli Dadap. Eh? Ke dalam jam. Orang jani sing nanang nyi mo. Orang sing mémén nyi mo. Ulu pang mémén nyi gén mai. Da cang usah dong bikin besar kemaluan saja. Eh? Kéngkén mula nyi. Oh, komang apel ia uling pidan baik-baik. Oh, komang apel baik-baik. Gangsar baik-baik. Ia nyumbang ban mai. Ia betawa guruné kailang ban, ia nyumbang ban mai. Cai lemo manusia mula belak kéto. Kéto boya nak nasib nak luung. Nih. Adi kéné sepeda. Nah, itu kan dia prihatin. Bané melaib, kija lakon bareng mesrap nih. Nih, gangsar mengulung manusia yang penuh dedikasi dan pendidikan nih, dia menyumbang ban. Aduh. Biar tidak cocok. Eh, Pak Guru, saya lihat ban sepedanya nyeririt tadi. Hampir Pak Guru. Nyaris masuk got. Gangsar yang menyelamatkan ban sepeda ini. Ah, to memelang Pak Guru, pang sing tuma buntel alih ilah-ilahnya nah. Saya sing nepuk guru, anu, sing nepuk unduk mémén Pak Guru, saya nak bang ngeplok jepok nah. Sing dadi kéto kan Pak Guru. Sini, Pak Guru, biar ndak gelap. Ntar. Nah, yan kéné betawang. Dong nih. Beh. Ya? Anak baik merubah menjadi tidak baik. Beginikah caramu setelah aku mendidik? Komang apel kamu ini memang benar-benar brengsek. Ternyata kamu berkompromi dengan ini. Wet nyuh nih. Apa? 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 Eh, ngaku tidak? Ngaku. Eh, enggak, enggak, enggak. Ngaku. Saya disuruh sama Gangsar. Nah, ini. Nah, ternyata kamu ini Gangsar. Silapen deh, silapen deh. Memang benar-benar Gangsar, gang rurung cenik sar. Sakit sar. Sar, severe acute respiratory syndrome, cai. Ya, tiang orang Dadap orang ngeles, eh? Ya? Ada nepuk ngunuk sing au. Tengah. Saya man, saya ada ketemu sing au. Ada orang ngeles. Ibi kenen ci gitu. Ngeles ban sepedaan Bapak. Sing ada sing ibi ngomong gitu. Seken beli sing ada orang gitu. Sing ada bani sumpah sing ada orang ibi. Tidak. Buan maro ada. Mai nak ngomong ci, di petang ci ngomong. Itu cang ngomong ben. Ban ci ya. Ah, madok nggo ban jangan. Apa sing dia doang? Kéné wé, terang ci maya genyi jak onyang. Nyén kal ngenang béné. Pang dadi ban cang mulih. Dalam Pak Guru. Oh, jadi benin sepeda itu. Nyén bisa masang-pasang nah, dalam sing dadi sing kéto durhaka dan anu ah. Eh, benjok tinting, tinting jak onyangnya. Kelas apa tinting sepeda apa, Pak Guru? Nih jak onyang ke bang ujian kelas 1 SMA nas nih. Aduh. Nih, nih. Maro negak langsung naik kelas nih. Nih, nih, nih. Maro tiang, tiang nak sing milu-milu, Pak Guru, tiang ujian TK. Geser sepeda nih, Gangsar. Jeneng cainé cara belake kok. Ngeser ban. Mula cainé anak kurang ajar. Kurineng sembayang ya ke komplek. Menjatuhkan nama guru aja né. Dadap né uri nang ngaé PR, maling siap. Oh, sampun, Pak Guru, sampun. Duh. Mai, nah, mabaris, mabaris. Mai dini, Yang, Pak. Kumpul né keselan. Dah. Orin Pak Guru ngésér. Mang bener-bener. Anak tak tahu diuntung. Ingat, selain aku yang mengajar kalian, mungkin dia sudah mati mabeneng. Aduh. Pang sing mati, ento ja guru nasi cang. Maben. Sekarang kamu PR. Gangsar kamu PR karena kamu punya ide ngeleseng ban. Benyep kenang bané. Bin mani ban Pak Guru kéngkén ja ban ngulahang pang bentukné segi empat. Aduh. Mula pang jalané mulus. Kéngkén ja ban pélang Pak Bunter. Ya, kéngkén to, menurut fisika ada siap. Bané robah ban kobok mesin. Robah ban. Aduh. Siap nak kal bang ujan né.